Pogoda w Polsce zaczyna kształtować układ wysokiego ciśnienia. Na chwilę odetchniemy od niebezpiecznych, gwałtownych zjawisk pogodowych, a także upałów. Witam Państwa, Aleksandra Zarzycka-Kośla. Czas na szczegóły prognozy pogody. Od wczesnych porannych godzin termometry pokazywać będą od 13 do maksymalnie 16 stopni i tyle m.in. w Koszalinie i w Gdańsku. Duża ilość słońca. Na południowym wschodzie tutaj niemalże bezchmurne niebo. W pozostałych regionach pojawią się chmury na niebie. Najwięcej tych chmur zanotujemy w Warszawie, Zielonej Górze i w Szczecinie. Tam zachmurzenie umiarkowane, niemal całkowite. Znacznie mniejsze zachmurzenie w Poznaniu, Bydgoszczy i w Koszalinie. Wiatr będzie porywisty. Zawieje do nas z zachodu i powieje z prędkością maksymalnie do 60 km na godzinę. To wszystko na teraz. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.